Apolon lem iŋwalasik lu ailuaritoi komam epatana adumun ejanakin apugan kwape nat asioman ka amukian adekis. Konye kwana adolu erioŋet akutun kes ibore akoŋu. Jefferson Kandi Edimu ŋes apolokiniton erioŋet lo Action of Love International lo adieku iŋwalasi. Ejai ne akorara icoloŋoi, ituŋa lu iŋwalŋwalauna, arai lu idwe lu iŋwalŋwalauna, kede akorain kwesi ibore ebeit kwesi nes aituk, akorara nepeta aituk, lu ikamanara kede idwe lu, tetere epol ikoku do ejeni be mam nes ecakar awai, be mam aŋakoto anyekis idwe lu kau, irikoso ikota igaŋ idwe lu opones alo egelegela. We are funded, rais ofunded kede nyo? Kede PDF Switzerland. Ibuni opportunity kata alo ilipit iŋarenok kosi aigaŋ Iteso. Eraban lo Soroti District Stephen Olebe, lo aboikinit apolon eicoloŋ LC5 ke, Simon Peter Doreku kwape epejonon lo aŋosibib, ŋesi abala, iŋarakis irioŋeta lu ojokotau apugan alakun ituŋa obakor. They cannot come and push the child in the morning to school. It is now our role as leaders to see that that child is in school. It is now our role, ajenun ebe ikoku eri ebakor needs to be treated. They cannot come all villages atiŋitiŋ idwe kwes. Be mwana ina ko bala malaria bala nyo. It is us. Apolokiniton eyaitene lo adekis nako Bethesda koibuga Soroti, Isaac Tumusime, ŋesi ebala ebe kotupitete padican kec keda erioŋet lo, imukete kesi iŋwalasik lu iwadikauna kede erioŋet etitai. I understand the struggle that these individuals here face in accessing healthcare and moving to get support from one area to another. The wheelchairs that they are going to get today, they are not just objects. This is a sign of hope and freedom for these people. It's a sign that they will be able to move from one place to access services in another place at home. It's a sign that they can be able to move to a school and also get healthcare services where possible. And our part in offering services to these people is offering healthcare services in this partnership. Ikariete ice kotoma auriak lu egaŋ idwe kec, kobalasi ebe apatanar do aitiji bakor. Naarai kwana alim, ationikit ŋepon adumun amukian, ationikit ŋepon lo aitoloto ŋes iroto. Kwana isirigin da mam kitos ŋano iŋarakin ŋesi epekakin. Kesepolo kwana ipupidoŋeta aiyalama. Isialamikit kwana do erioŋet. Erioŋet lo abu aiŋarakin soda, aitun soda kwap ituŋa. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district loko Soroti.